paghatag na ko sa tanan, walang mapugod ang mahay kay lamig man. Bisan pag-ihatag ni mo ang tanan kung dili dyan siya malipayon sa imo, ang ipulig o ipulig yung kaniya. Maunang mahigugma ka, ayaw ihatag tanan ng imong paghigugma. Kay masay maamot ang katapusan, ikaw na kapoy magmahay o masakitan. Paghigugma ako sa kukuyab sa una, siguro dili matungkan. Kay grabe akong kamingaw, akong paghigugma sa iyaha. Gihatag na ako tanan, pero gipulig gihapon ko niya. Kabalo mo ang nakaparat pag yun anak, ang nakasakit pag yun. Gipulig magaling ko, pero sa kuha pa yung barkada. Sa kanagadagan ang babae sa kalibutan, akong barkada pag yun ang napilian. Pagkabalon ako sa akong uyab, nag-iuyab po sa akong barkada. Wala ko'y daghang istorya. Nibiyahe ko sa ilahan 5 ka-oras. Pag-abot na ko sa ilahang balay, nanuktok ko sa ilang pultahan. Pagtuktok na ko sa ilang pultahan, nibungat ang iyang malabirhen nga panagway. Wala na ko'y daghang mag-istorya, undas pa diretso. Unsa may naa sa akong barkada nga wala sa kuha. Ganong ipuli, magmuni mo sa akong barkada nga wala sa kuha. Kabalo mo sa iyang tubag sa kuha. Ipuli di ka sa imong barkada, ka imong barkada pertig dakuha og dala. Pertig dakuha og dala nga kwarta, kapuno. Ang pagunahuman. Maguningon ko sa iya, ama uma. Dili na kaning ako ang pertig taasa. Taas na kong pananaw sa kinabuhi. Pero dili di ay work it sa iya ha. Punang sa wala pa nakamokon, di asaptang sa'yo walang daan pagmokon na. Pangita o bagong tao nga magpalipay sa imuha. Kung labaw sa kanana, pangita o bagong tao nga magbasak-basak sa imuha. Kaya dili sa tanang panahon mabasak ka kung walay ulan. Dapat dilig-diligan kung ka kung pugan na ka. Aray ko. Sa mga single diha.